Esselamu Aleyküm Rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. जब मैं सहाबा हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के वाक़यात और रवायात बयान करता हूँ Huzur तो जिस सहाबी का वाक़या बयान होता है उनकी औलादें vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabelerinin olaylarını çalışıp araştırıp söylediğimde onların nesilleri çok mutlu hissetmekteler ve mektuplarında mutluluklarını belirterek dua istemektedirler ve ayrıca bizim gelecek nesillerimiz de bu büyük onuru bize atalarımız tarafından, büyük babalarımız, dedelerimiz tarafından verilen bu onuru onlar da korusunlar ve böylece zamanın imamına inanarak vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın elinden biat edenler o çağda yaşama mutluluğuna erişmişler ve direkt olarak zamanın imamından nimetlenmişlerdir. Fakat kesinlikle ben bir olayda hayret ettim. Duyduğuma göre bazı insanlar kendi atalarını yererek kritik etmekteler ve onların yanlış yaptıklarını söylemekte ve anne ve babalarını bırakarak vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a geldiklerini söylemektedirler. Bu yanlış düşünce, onların fikirlerinde olan bu yanlış düşünce gerçek olayları bilmemelerinden ve detaylarını bilmemelerinden dolayıdır. Bu ilahi kişilerin olaylarını bilememektedirler. Ben bu yüce insanların olaylarını araştırdığımda bir kişi böyle bir düşünceye sahip olan bir kişi bana bildirerek bu ilahi, bu yüce insanların olaylarını bildirdiğinizde farklı sorular benim aklıma gelmekte ve beni rahatsız etmektedir. Bunları bitirin artık. Bu olayların belirtilmesi bazen farklı ailelerin yanlış düşüncelerini giderir ve bunlar atalarıyla ilgili olarak onların bu yanlış anlamalarını gidermektedir. Onların nesilleri
nin de cemaate yaklaştırılmalarına neden olmaktadırlar. Bu nedenle ben bütün benden önceki halifeler de özellikle 4. Halife Hazretleri Rahimullah da bu olayların anlatılmasını, Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabelerinin olaylarını anlatmasına seriler olarak başlamıştı ve bundan birçokları geride kaldı. Benim amacım bunları tekrar bu olayları onların atalarının durumlarını onların akıllarına getirmek ve böylece onların da gelecek nesilleri böylece cemaate gelerek yakınlaşarak eğitimleri onların terbiyeleri de tamamlanmış olacaktır. Burada tesadüfen belki de belirttiğim gibi onların ailelerine mensup olup cemaatten ayrılan kişiler bazen onların bazı insanların davranışlarından veya idarecilerin davranışlarından dolayı onlar cemaatten uzaklaşmışlar ve böylece bizim atalarımız yanlış yapmıştır demeye başlamışlardır. Bu küçücük meselelerde bu kadar çabucak kızmamalıdırlar ve bunun yerine Allah-u Teala'ya dua ederek kesin olarak gerçek üzerinde olmalarını dilemelidirler ve bunlara neden olanlar da onlar için dua etmelidirler. Unutmamak gerekir ki birçok araştırmalardan sonra bizim atalarımız Ahmediyeti kabul etmiştir. Bunu akıllarından çıkartmasınlar veya onlar Allah-u Teala'dan direkt olarak hidayet aldıktan sonra Ahmediyeti kabul etmişlerdir. Şimdiki nesiller belki yanlıştır. Çünkü onlar geçmiş atalarının sahip olduğu gibi Allah-u Teala ile direkt ilişkileri yoktur. Bu ataları yanlış olamaz. Bu noktayı çok iyi akıllarında tutmaları gerekir. Adaletli olarak açık fikirlilikle Allah-u Teala'ya dua etmeli ve Allah-u Teala daima bizlere doğru yolu takip etmemizi bizlere nasip etsin ve onlara veya başka birimizin hiçbir şekilde herhangi bir olay bizi dinden, imandan, Allah-u Teala'nın rızasından alıp götürmesin. Eğer bu insanlar bunları kendi kendine analize ederlerse öğreneceklerdir ki, farkına varacaklardır ki bu küçücük şeylerde kendi gururları, kibirleri veya yanlış anlamalarından dolayı dine karşı bunlar dinden uzaklaşmaktadırlar. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabelerinin nesillerinden herhangi bir nedenle uzaklaşan, cemaatin idarecilerinden uzaklaşan veya kendi kişisel düşüncelerinden dolayı onlara bu gurur, kibir hakim olmuşsa, bu düşünceler hakim olmuşsa onlar daima kendileri için dua etmelidirler. Ve böylece onlar doğru yolu takip etsinler ve bunun için dua etmelidirler. Doğru yolu takip etmek için. Onların atalarının yaptığı nimetlerin en büyüğü onlar vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a inanmışlardır. Ve ondan sonra bu düşünceleri bizim kanımıza, bizim genlerimize yerleştirmişlerdir. Bu nimetler bizlerde devam ede gelmelidir. Allah-u Teala bunu sahabelerinin, nesillerinin kendi imanlarını koruyanların daima onlar için dua etmeleri ve bu insanlara göre onlara iddiada bulunmamaları gerekir. Huzur bu kısa tanıtımdan sonra sahabelerinin bazı olaylarından bahsetmek istiyorum Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın. Bunlardan birincisi Muhammed Fazıl Sahab, Nur Muhammed sahibinin oğlu şöyle diyor. Bir gece yatsı namazından sonra ben Molvi Sultan Ahmet Bey'e sorarak ona Mirza sahip Mehdeviyet ve Mesihiyeti iddia etmektedir. Eğer o gerçek iddiada bulunuyorsa bu durumda
O Allah Teala tarafından bizim ülkemizde, bizim bölgemize tayin edilmiştir. Bütün bunlara rağmen eğer onu biz kabul etmiyorsak, biz oraya giderek onun iddiasını tespit etmemiz gerekmez mi bizim ülkemizde olmasına rağmen? Buna rağmen biz onun gerçekliğini ispat etmemekteyiz ve onun sıkıntısına girmemekteyiz. Molla Efendi doğru düşünen ve yumuşak kalpli bir insandı. O tabii ki hiç şüphesiz bunu yapmamız gerekir dedi ve Molvi sahipten söz aldım ve Molvi sahip oradan ayrıldı ve ondan sonra ben uyudum. Böylece o toplantıdan kalkarak uykuya gitmişti. Rüyamda çok güzel bir ev gördüm. Belki de 4 kapısı vardı ve güneye doğru bakıyordu. Doğu bölgesinde açık bir bölge vardı ve beyaz elbiseler giyen saygın insanlar oraya toplanmıştı ve onlar yuvarlak halinde oturmuşlardı. Belki de 100'den daha fazla kişilerdi. Bunlar ilahi insanlara benziyordu. Ben de onların ortasında oturuyordum. Ansızın bu evin batıya bakan kapısı açıldı ve orada beyaz sakallı, beyaz türbanlı, parlayan bir yüzle orada göründü ve ben o insanların ortasında oturuyordum ve o bana gelerek Allah-u Teala hepinizin bütün günahlarını affetti dedi. Ve benim kalbime bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'dir diye bir düşünce geldi ve hemen derhal salavat getirmeye başladım ve uyandım. Ben öylesine mutluydum ve öylesine mutluydum ki ondan sonra daha uyuyamadım. Teheccüd namazı kıldım ve kalbimden sabahleyin bu rüyayı ona anlatacağım diye söyledim. Molvi sahip namazını bitirdikten sonra bana geldi ve ben de ona rüyamı anlattım. Sen ne kadar şanslı bir insansın dedi. Hazret Şeyh Asgar Alay sahip tebliğ ile ilgili olarak Mesih Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştu. Bu tebliğ ile ilgili olarak dikkatleri bu noktaya çekmiştir. Yatsı namazından sonra uykuya gitmeden önce yeniden abdest alarak 2 nafile namaz kılmalı. Ey efendim, bu doğru ise ve bu nokta bize aşikar olsun. Doğu Afrika'da 1900 yılında oraya gittim kendi arkadaşımla ilgili. Nek Saraya Alem Gir District'ten beraberce gittik. Bunu onlara tebliğ yaparken zikrettim ve Allah-u Teala ona bu rüyayı göstermişti ve o Saray-ı Alemgir'de bir evdeydi. Rahmetli babası da oradaydı ve o olduğu odada son derece parlak ve aydınlık bir odaydı ve sanki gökten bir nur iniyordu. Bu odayı nurla doldurmuştu. Ansızın çok dindar bir insan ve parlak yüzlü bir kişi, mübarek yüzlü bir kişi göründü. Nek Muhammed sahibin kardeşi oğluna hitap ederek bu Mesih Aleyhisselatü Vesselam'dır dedi. Baba ve oğul Mesih Aleyhisselatü Vesselam'la konuştular ve bu rüyadan sonra kalktı ve rüyasını anlattı ve bana mektup yazmamı istedi ve bütün ailesi daha sonra hepsi beraberce Ahmedi oldular. Hazret Mola Bahsab, Ömer Bah sahibin oğlu şöyle diyor. Madrasa Sangohni Patala'daki bir bölgede ben müdürdüm, okul müdürüydüm. Ağustos ayıydı. Yağmur mevsiminden sonra tatil olmuştu. Tatil dönemiydi ve huzura gitme arzusu vardı içimde. Benim oğlum, rahmetli oğlum 2 yaşındaydı ve
O bütün bedeninde bir kaşıntı vardı. Bunu göz ardı ederek yola çıktı. Sarhant Molvisi onu kendisiyle beraber götürdü ve oraya gittim ve biat ettim. 1,5 ay sonra geriye geldim. Oğlum tamamen sağlıklıydı. Hanımım ona banyo yaptırmadım ve bütün problemler bitti dedi. Kazi Muhammed Yusuf sahip 1889'da bir rüya gördüm. Ben bir dağın tepesindeydim. Ellerimi açmıştım ve sağ elimde çok parlak bir güneş parlıyordu ve ay da sol elimdeydi ve bu 3 metre kadar yükseklikteydi ve burada yakında bir nehir akıyordu. İkisi arasında büyük bir açık alan, yemyeşil bir alan vardı ve bunun rüyanın tabiri aklıma geldi. Dağ demek, onur demek, güneş demek, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem demektir. Ay demek, Mesih sallallahu aleyhi ve sellem demektir. 14. asrın ayıdır. Nehir demek, bilgi demektir. Bu Batı insanlarına fayda sağlayacaktır. 3 metre yükseklikte olan ay 3 yıl sonra Ahmediyete girecek demektir. 1889'da rüyayı gördü ve 1901'de Ahmedi oldu. Hazreti Şeyh Muhammed Afzal sahip Batala'da polis müfettişiydi. 1900 yılında yaz aylarıydı. Doktor Haşmetullah Bey ile beraber Kadiyan'a gittim biat etmek niyetiyle. Akşam vakti oraya vardık. Bavullarımızı misafirhaneye bıraktık ve insanlar camideydiler ve biz de camiye gittik. Mescid-i Mübarek'e gittim. Hazreti Mirza sahip akşam namazı için geldi. Evinden çıkarak oraya geldi. Biraz karanlık olduğu için sanki çok şişman gibi göründü bana. Şeytan bu fikri aklıma koydu. Niçin bu kişi şişmandır? Belki de o insanların belki de paralarını yiyordur da onun için. Farklı farklı hanımların sesleri de içeriden geliyordu. Ve yine şeytan başka şüpheleri, onun asil karakteriyle ilgili olarak şüpheleri koydu kalbime ve terlemeye başladım ve kendim öylesine farklı farklı düşünceler, vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı düşünceler vardı kalbimde. Eğer o doğruysa boş elle buradan çıkmayayım diyordu. Fakat kalbimin durumu hala böyleydi. Namazdan sonra misafirhaneye geldim. Bu durumda ben biat etmemin doğru olduğunu düşünmedim. Ben yatsı namazını kıldım mı kılmadım mı bilmiyorum. Böyle tereddütlü bir durumda yatağa gittim. Bir kişi beni eliyle kaldırarak ayağa kaldırdı ve zorla benim gırtlağıma bastı. Sanki ölmek üzereydim. Ve bilmiyor musun Mirza'nın kim olduğunu bilmiyor musun? Bu hiçbir şekilde yalan söylemez ve kesinlikle kendi iddiasında doğrudur dedi. Eğer farklı bir şey düşünüyorsan diye beni tekrar yatağa itti. Bu öyle bir korkunç rüyaydı ki bunun korkusundan gözyaşlarım akıyordu ve sanki gerçekten bir kişi gırtlağıma yapışmış gibi boynum ağrıyordu. Esas olarak bu bir rüya idi. Ve sonra kendime sordum. Hala Mirza sahibin gerçekliğiyle ilgili olarak şüphe içinde misin dedim. Sonra kalbim hayır dedi. Sabahleyin namaza gittiğimde sanki o gökten inen bir melek gibiydi. Normal bir insandı ve son derece ona sevgi duydum. Sanki o bir sevgili, ben de onun aşığıydım. Ona mutlulukla biat ettim ve Allah-u Teala şeytanın
pençesinden beni kurtararak Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın derhana getirdi. Aksi halde mahvolman için hiçbir şey kalmamıştı. Hazreti Kamuddin sahip rüyamda bir camiden, etrafımda bulunan bir camiden namazdan dışarıya çıkmıştım. Bir takım felaketler gerçekleşecek ve bütün dünyayı mahvedecek diye duydum ve bunu hissediyordum ve bu bütün her şeyi bizi yiyip bitirecek ve siyah renkli bir odunlar her tarafa yayılmıştı. İnsanlara bu problem bizi yiyip bitirecek dedim. Allah-u Teala'yı hatırlayın. Bazıları benim elimi, sağ elimi tutarak sanki bu felaketler bana da gelebilir diye düşündüm ve bir böceğe sen Allah-u Teala'dan mı geldin diye sordum. Bu böcek evet ben Allah-u Teala'dan geldim dedi ve ona Mirza sahip doğru mudur yalancı mıdır dedi. O doğrudur dedi. Eğer ona inanmıyorsan biz seni yiyip bitireceğiz. Çünkü o gerçek bir kişidir. Ben bu sesi 3 kere duydum ve ondan sonra ayağa kalktım. Anneme sordum. Cuma ne zamandır dedi. O öbür gün dedi. Cuma günü oraya gittim ve derhal biat ettim. Hazret Allah Bakar sahip Mia Ambir Bakh sahibin oğlu her ikisi de sahabedir. Vadiden Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ı rüyamda gördüm. Tasdik etmek için Molvi Ahmettin Bey ile beraber Narval'dan rahmetli Kadiyan'a gittik. Yine yaz günüydü. Hangi ay olduğunu hatırlamıyorum. Mescid-i Mübarek'te sabah namazından sonra Mesih Aleyhisselatü Vesselam bir müddet oturdu. Molvi Narval'dan Molvi Ahmettin rahmetli bir şiir yazmıştı. O Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in iddiasından bahsediyordu ve o insanların o zamandaki insanların fesatından bahsediyordu ve onu yazdı ve Molvi sahip Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ın Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i kendi sırtında taşıdığını ve onu Hira mağarasına taşıdığını söyledi. Hazreti Mesih sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekir Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i taşımadı. Bilakis Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'la beraber her ikisi de yürüyordu ve onlar mağaraya gittiler. Ondan sonra vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem onun bu şiirini basmasına izin verdi ve ondan sonra oradan ayrıldı. Hazreti Muhammed Fazıl Sahab radıyallahu anhu anlatıyor. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın maneviyatı öylesine benim huyumda öylesine değişiklikler meydana getirdi ki bunu açıklayamam. Böylece büyük bir biat etme arzusu vardı bende. Lütfen dua edin. 1. Halife Hazretlerine duada, ricada bulundum. Her akşam namazından sonra 1. Halife Hazretleri ona benim biat etmemi rica ediyordu ve 1. Halife Hazretlerine de vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a ricada bulunuyordu ve huzur tamam yarın diyordu huzur. Benim arzum biat etme arzumla o Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a ricada bulunuyordu 1. Halife Hazretleri. Nasıl sevgiliyle karşılaşma anında sevgiliye yaklaştığında merak arzusu daha da alevlenir. Ve rüyamda ben nasıl olsa biat ettim. Gerçek biat etmeden geri döndüm böylece. Bir hafta sonra, birkaç gün sonra artık vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'dan izin almadan geriye döndüm şehrime. Buraya geldiğimde, şehrime geldiğimde yine benim huzursuzluğum başladı ve yine Kadiyan'a gittim ve Hazreti 1. Halife Hazretleri'nin kliniğine girdiğimde bana baktı ve tebessüm etti. Bana vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın iznini almadan gidenlerde daima aynı muamele vardır. Yine fark ettim bu benim hatamdı ve izin almadan geri gitmiştim ve dua ettim.
ve kalbimde bir huzursuzluk vardı. 22 gün sonra, akşam namazından sonra Perşembeydi ve Muhammed Fazıl şimdi biat et dedi vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam ve ondan sonra 1889'un ve 1900'lerin başıydı. Hazret Mia Gulam Ahmet sahip, ben Hanefiydim, ondan sonra Vahabi oldum fakat kalbim hiçbir zaman tatmin olmamıştı ve kalbimde Allah Teala Hazreti İmam Mehdi'nin takipçiler arasına gireyim diye bir arzu vardı. Rüyamda onun yüzünü gördüm ve Kadiyan'a gittim ve aynen rüyamda gördüğüm yüzü görmüştüm ve biat ettim böylece. Hazret Hakim Abdurrahman sahibim dediğine göre kendi babasıyla ilgili olarak onun biat etme olayı şöyledir. Şöyle söylerdi, bir Molvi Alaaddin sahip vardı ve onun yanında bir cami vardı. Babam oraya öğrenmek için giderdi. Yatsı namazı için abdest aldıktan sonra Molvi sahibe, bana lütfen söyler misin? Gökte birçok düşen yıldızlar vardır. İmam Mehdi gelmek üzeredir dedi. Ve gökte onun gelişiyle ilgili olarak kutlamalar vardır. Birkaç gün sonra vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın geldiğini duyunca biat ettim. Geri geldiğimde ben biadımı yaptım dedim. Molvi sahibe, ne düşünüyorsun? Ondan sonra sessiz kaldı. O bu gerçektir ama biz ne yazık ki dünyevi insanlarız dedi. Bu Molvi olmasına rağmen dünyayı seven bir insandı. Mia Hakim Bakş sahip şöyle diyor, vaat edilen Mesih Aleyhisselam'la bir mübalağa yapıldığında babam da oradaydı ve huzur vaat edilen Mesih Aleyhisselam dua ettiğinde 1. Halife Hazretleri bayıldı ve bunun sonucu öylesine dua etmişti ki 1. Halife Hazretleri bayılmıştı. Babam vaat edilen Mesih Aleyhisselam'a baktığımda kesin olarak bu Allah-u Teala'ya ait bir kişidir dedi. Çuenda'ya geldiğinde bundan bahsetti ve çok hayret edici bir şeydir. Bunlar melek gibi insanlardır. Sadece benim babam değil, bütün aile biat etti. Hazreti Çavdari Nimet Han sahip belirtiyor. Benim biat etmem şöyledir. Rüyamda evimden dışarı çıkmıştım. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam, Çavdari, Molvi Bakş sahip, Molvi Şemsettin, Molvi Elif'tin, İnayetullah, Rahmetan Cat ve bütün bu insanlar orada duruyordu. Ve o pazardan gelmişti. Molvi Bakş sahip, bundan iyi zaman mı olur biat et dedi. Burada Mesih Aleyhisselatü Vesselam burada dedi. Onunla beraber gittim ve bütün grup ilk önce Molvi Bakş sahip, ondan sonra huzur dua etti ve duadan sonra ayağa kalktım rüyamda. Bu rüyadı ve ondan sonra kalktım. Bütün bunları rüyasında görmüştü. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın görüntüsü öylesine kalbine işlemişti ki bunu unutamaz. Devamlı olarak Kadiyan'a gitmeye başladım ve biat ettim ve orada 3 gün kaldım. Bu yolla Allah-u Teala bazı insanlara hidayet vermektedir. Bilakis daha birçok insanların olayları rüya vasıtasıyla Allah-u Teala onlara biat etmeye zorlamıştır. Molvi Abdullah sahip 1892-93 yıllarında Brahin Ahmedi'yi okudum ve çok etkilendim. Onun yazılarını okumaya başladım vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam. Molvi Muhammed Batalevi'nin de yazılarıyla karşılaştırdım. Onun iddiaları çok zayıftı. Beni hiç etkilemiyordu. Fakat vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın iddiaları öylesine güçlüydü ki onda maneviyatlık vardı. Benim gün be gün sevgim arttı ve çok ilgilenmeye başladım. Araştırmalarım devam etti ve
rüyalar görmeye başladım. 1887'de bir rüya gördüm. Mesih Aleyhisselam benim önümdeydi. Ben doğuya dönmüştüm ve ikinci Halife Hazretleri onun sağ tarafındaydı ve o zaman onun yaşı 9 veya 10 yaşlarındaydı. Mesih Aleyhisselam ikinci Halife Hazretlerini göstererek ilk önce Ahmet idi. O herhangi birinin takipçisi değildi fakat şimdi bu Ahmet geldi. Ve Hazreti Mesih Aleyhisselam bu kim idi diye dedi ve göstererek o senden dedi, bu Ahmet takip eden Ahmet'tir dedi ve ondan sonra bir biat mektubu yazarak daha sonra kişisel olarak Kadyan'a giderek biat ettim. Hazreti Nizamettin sahibin bildirdiğine göre huzura selam verdim ve bu çeşit selam ve bu çeşit selamlar bir hadise göreydi ve bunlar uzak yollardan gelecektir diyordu. Fakat benim düşüncem daima düşünmekteydim. Fars dilinde düşünüyordum ve o şiirde şöyle deniliyordu: pirler hiçbir zaman ayağa kalkmazlar ama onun etrafında olan kişiler ondan dolayı onlara önem verilir. Bunu camide son derece dua ettiğimde benim için Allah-u Teala hazine kapılarını açtı ve o zaman ben biat ettim ve tatmin oldum ve öylesine dua ettim ki Allah-u Teala benim kalbimi öylesine açtı ki kesinlikle tatmin oldum ve bütün bu düşünceler yok olup gitti ve biat ettim ve şeytani düşünceler tamamen yok olup gitti. Hazret Velayet Şah sahip 1897'de Siyalkot'taydım, okuldaydım, 5. sınıftaydım. İlk önce yatılı okuldaydım. Ondan sonra İngilizce öğretmenimin tavsiyesiyle onun 2 erkek kardeşine öğretmen olarak tayin edildim ve bana orada kalmam için bir oda verildi. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın iddiasıyla ilgili olarak benim geçmiş düşüncelerime uygun değildi ve onun için hiçbir araştırma yapmadım. Bunun yanında insanlar Mesih Aleyhisselam'ın talimatlarını öylesine tanıtmaktaydı ki bir çeşit düşünce belirdi ve bir müddet sonra taun başladı ve insanlar ölmeye başlıyorlardı. Pazarda birçok ölü bedenlerin taşındıklarını ve akrabalarının da ağıt yaktığını gördüm. Bu öylesine bir şok verici bir hastalıktı. Belki de bana da bu hastalık gelebilir. Eğer benim gibi değersiz bir insan da ölürse Allah-u Teala'ya ben ne diyeceğim? Hangi salih ameli götüreceğim Allah-u Teala'ya diye bir düşünce geldi ve hatta Kur'an-ı Kerim'i devamlı okumadığım için unutmuştum ve herhangi bir iyi şeyi konuşmuyordum. Fakat Kur'an-ı Kerim'i öğrendim ama unutmuştum. Onu daha sonra okumamıştım. Ve ben sınıfımda birinciydim ama bana ahiret hayatında matematik veya İngilizce ne kadar not aldın diye sorulmayacaktı. Ve bunun için çok üzüntü duydum ve aklıma hemen ben Kur'an-ı Kerim'e doğru olarak birisinden öğreneceğim dedim. İlk önce Kur'an'ı açtım ve bunu okudum. Fakat ben doğru dürüst okuyup okumadığımdan emin değildim. Ondan sonra ben gideyim de caminin mollasından ders alayım diye düşündüm. Belki de o bana bu kadar büyük olmana rağmen hala Kur'an'ı bilmiyor musun diyecekler bana diye düşündüm. Ve ondan sonra eğer Kur'an-ı Kerim dersi varsa ben oraya gideyim ve doğru okumanın yanında anlamlarını da öğreneyim diye düşündüm. Oraya buraya araştırmaya başladım.
Ahmediye cemaatinden başka böyle bir ders herhangi bir yerde verilmiyordu. Ve ondan sonra peki dedim, Kur'an-ı Kerim'i dinleyeceğim ve onların inançlarıyla, talimatlarıyla ilgili olarak onlara hiç dikkat etmeyeceğim. Oraya gitmeye başladığımda Ağa sahip beni durdurdu. Eğer oraya gidersen hiç şüphesiz mirzayı olacaksın dedim. Ben kesin olarak oraya mirzayı olmaya gitmiyorum. Sadece Kur'an'ı dinlemek için dinliyorum. O benimle aynı fikirde değildi. Fakat ertesi gün Mescid-i Ahmediye Camisi'ne gittim ve Mir Ahmet Hamid Şah sahip o günlerde ders veriyordu ve devamlı olarak her gün ben o derse katılıyordum ve bütün hikmetli sözleri dinliyordum. Molvi Abdülkerim sahip Kadiyan'dan oraya gelirdi. Onun şahsiyetinden dolayı Ahmedi olmayan öğretmenler bile onun dersine gelirlerdi. Fakat ben özellikle herhangi bir tebliğ bana yapılmadı. Bu dersler vasıtasıyla bütün şüphelerim gitti ve bütün bu iddialar Ahmediye cemaati ile ilgili olarak tamamen yanlıştır ve bunda hiçbir şekilde gerçek yoktur. Ondan sonra ben biat mektubu yazdım vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a. Ondan sonra benim mektubum kabul edildi ve böylece Ahmediyete girmiş oldum ve Allah-u Teala'ya şükretmekteyim ve Allah-u Teala çok asil bir ailedendim. Dualarımı Allah Teala kabul etti. Bütün arzularımı bana verdi ve en büyük aldığım nimetler bu çağın peygamberinin elinden biat etme ve Ahmedi olma şerefine nail oldum. Aga sahaben ifadesi doğruydu. Sakın Ahmedi olma demişti. Allah-u Teala'ya şükürler olsun ben doğru yolu seçmiş oldum. İşte belirttiğim bazı olaylardır bunlar diyoruzdur. Ve bu zaman da cemaat ilerleme yaptığı sürece kıskançlar, muhaliflerin faaliyetleri de daha da artmaktadır. Farklı yollardan cemaate zarar vermeye çalışmaktadırlar. Bazen gizli olarak, bazen açıkça onlar saldırmaya geçerler ve bazen de yardım ederler ama bazen de saldırıya geçerler. Her Ahmedi daima dua etmelidir. Devamlı olarak bu düşmanların zararlarından korunmak için Allahümme inne neceluke min nuhurihim ve euzubike min şururikim. Rabbi külli şeyin hadimega Rabbi fafazna ve ensürne verhamna ve aynen diğer dualarda Rabbena afrik aleyna sabran ve sabbet akdamana fensurna alel kamil kafirin. Bütün bu dualar okunmalıdır. Salavat okunmalıdır ve bütün bunlar devamlı olarak okunmalıdır ki böylece bütün bu düşmanlardan gelen zararlardan korunmuş olalım. Birkaç gün önce bazı fitneciler Hazreti Guru Baba Nanak'ın fotoğrafıyla Hazreti Mirza Ghulam Ahmed'in fotoğrafını Facebook'a koymuşlardı ve ondan sonra çok pis düşüncelerle Hazreti Guru Baba Nanak'la ilgili olarak yanlış, pis kelimeler kullanılmıştı. Ve bu sözler onun fotoğrafının üzerinde yazılmış ve üstü çizilmişti. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam'la ilgili olarak övücü kelimeler yazılmış ve mukayese edilmişti. Niyet hiç şüphesiz çok kötüydü. Karışıklık yaratmak isteniyordu ve vaat edilen Mesih Aleyhisselam övülmesi esas amaç değildi. Esas itibariyle onlar Sihlerin duygularını alevlendirmek istiyorlardı. Esas kötü olan o bölgedeki bir gazete bunu aynen basmıştı ve Kadiyan ve etrafındakilerle ilgili olarak birçok pişmanlık vardı Sih cemaatle ilgili olarak. Allah Teala'nın lütfuyla onların liderleri bunun farkına vardılar ve böylece bu duygular soğudu ve Ahmediler böyle yapmazlar dedi. Hiç şüphesiz bunlar fitne yaratmaktadırlar toplumda. Bu kötü niyetli olan bir kişi
onları arasında huzursuzluk yaratmak istiyordu. Kadiyan'dan Sih aileler bana yazı yazdılar ve bunu fitneciler yaratmıştır. Sanki bu bir Ahmedi tarafından yazılmış ve Ahmedi bunu basmıştır. Cemaat hiçbir zaman bu şekilde yapmaz diye yazdılar. Her şekilde bu kişiler ve organizasyonlar cemaatten ricada bulunmuşlardır ve cemaat de araştırma yapmak için ricada bulunmuş. Kim bunu yapmışsa derhal cezalandırılsın. Bütün bunlar Ahmediye cemaatinin duyguları hiçbir şekilde başka insanların duygularıyla oynamazlar. Dini talimatların dışında bizler hiçbir şekilde başka insanların putlarına dahi kötü sözlemeyiz. Ahmediye cemaatinin kitaplarında Hazreti Guru Baba Nanak'la ilgili olarak saygıdan bahsedilir ve Mesih Aleyhisselatü Vesselam tarafından o övülmüştür. Bununla ilgili olarak hiçbir şekilde hiçbir Ahmedi, gerçek Ahmedi böyle kötü değil kullanılamaz. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam'la ilgili olarak belirtildiği gibi öyle bir zamanda Allah-u Teala baba sahibi gerçeği aramak için tayin etmişti. Ona gerçek ruh verilmişti. Bu son derece Pencap'ta yoğundur. Hiç şüphesiz o Allah-u Teala'yı çok iyi anlayanlar arasındaydı ve Allah-u Teala'yı sevenler bakımından belirgin özellikliydi. Her gerçek müminin Hazreti Guru Baba'na saygıyla bakması gerekmektedir ve o temiz insanlar arasında sayılmalıdır. Ve bizler ayrıca Hazreti Baba sahibi gerçek nuru yaydığını ve bizlerin aynı yaptığımız şeyi yaptığını ve bu nedenle bize yardım ettiğini ve ona teşekkür etmezsek şükürsüzler arasında sayılacağımızı Mesih Aleyhisselatü Vesselam bildirmiştir. Hazreti Guru Baba Nanak'ın faaliyetlerini bizim yaptığımızla aynı şekilde saymaktadır. Hazreti Guru Baba Nanak'a kötü sözler kullananlar ne şanssızdır. Bir yerde bizim adaletimiz bizden, biz hiç şüphesiz Hazreti Guru Baba Nanak'ın Allah-u Teala tarafından kabul edilenler ve Allah-u Teala'nın nuruna çekilenler arasında olduğunu kabul etmemiz gerekir der. Ve bütün sihlere onlarla aynı fikirdeyim. Guru Baba Nanak sahibin gerçekten Allah-u Teala'nın nimetli insanlar arasından olduğunu söylüyorum. Bu yürü oradaki cemaatte basılmıştır. Guru Baba Nanak gerçekten Allah-u Teala'nın nimetli kulları arasındadır ve o Allah-u Teala'nın nimetlerinin yağdığı insanlar arasındadır ve o Allah-u Teala'nın eliyle arındırılmış insanlar arasında sayılmaktadır. Bu fitneleri yaratan insanlar cimridirler. Onlar herhangi bir kötü sözler kullananlar, Taharanca Maharaj ve diğer insanlar Allah-u Teala'nın gönderdiği nimetli insanlardır. Kim bu duyuruyu yapan ve resimlere basanlar kimlerse bu dedikoduyu yaratanlar, bunların sorumluları bunlarla ilgili olarak Kadiyan cemaati gazetede bunları reddeden yazılar yazmıştır ve vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın yazılarından da belirtildiği gibi Guru Baba Nanak'ın statüsü son derece büyüktür. Biz ona saygıyla, onurla bakmaktayız. Ve Allah-u Teala Ahmedileri ve etrafında bulunanları her türlü dedikodulardan, fitneden korusun ve bu insanlar kendi planlarında ve kötülüklerinde başarısızlığa uğrasınlar. Bazı insanlar vefat ettiler ve cuma namazından sonra onların cenazelerini de kıldıracağım. İlk cenaze Mükerrem Abdurrazak Bat Bey 6
Ekim'de 65 yaşında vefat etti. Cemaatin misyoneriydi. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. O Musi'ydi ve cenaze namazı Rabbaht'ta kıldırıldı. Sadr Encümen Ahmediye'de ve yanlış bir ilaç kullanması dolayısıyla kalbi etkilendi ve vefat etti. Yoksa çok sağlıklı bir kişiydi. Gulam Muhammed Keşmiri'ydi babası. Gujarat'tan idiler. Çocukluğundan itibaren babası namazda devamlılık gösterirdi ve bundan dolayı kendi bölgesinde Molvi denilirdi. 1930'da biat etti. Biat ettiğinde hanımı onu terk etti. Ahmedi olmayan bir arkadaşı hanımına sordu. Namazı mı terk etti? Razak Bat sahibinin annesi hayır dedi. Daha öncesinden daha fazla namaz kılıyor. Peki nasıl olur da kafir olur dedi. Her neyse o evine döndü. Yaratılış bakımından dindar bir kişiydi. Abdurrazbat sahip ilk öğretimini Gujarat'tan aldı. 1970 yılında camiadan mezun oldu ve ondan sonra Pakistan'da cemaatte farklı yerlerde hizmette bulundu. 1975 yılında Gana'ya tayin edildi. Orada farklı yerlerde hizmet gördü. 1979'dan 89 yılına kadar Ahmediye misyoneri eğitim kolejinde müdürdü. 1990 yılında Pakistan'a döndü. İslah Markaziye'de yeni cemaate girenlerin eğitimiyle ilgili olarak görev yaptı. İslahi komitede üyeydi ve İslahi komitede çok başarılıydı. Onun konuşma stili, insanlara anlatma yolu çok güzeldi ve onun hanımının kardeşi Mübarek Tahir sahip Nusret Cihan'da sekreterdi. Kardeşim için evlilik teklifi yapıldığında Abdülbah sahip'te Hazreti Münevver sahip Mevlana Şeyh Mübarek Ahmet sahip o zaman sekreterdi, ona danıştı ve onun bu alanda çalışması nasıl dedi. Şeyh sahip ona çok iyi çalışıyor ve alınan raporlar çok tatmin edici. Bu rapor karşısında babam bu evliliğe karar verdi dedi. Ve ben onun çalışmalarını gördüm diyor huzur. Onunla beraberdim ve orada beraber çalıştık. Orada öylesine hiç kendini düşünmeden çalışanlar çok az insanlardır. O çok dostça idi kendi hanımı ve çocuklarıyla ilgili olarak onlara beraberce ailece hutbeyi dinlerlerdi ve annesine ayrıca hizmette bulundu. O çocuklarına namaz kılmayı öğütlerdi ve ayrıca çocuklarının hangisi namaz kılıyorsa onları daha çok severdi. Devamlı olarak kılanları. Çocuklarıyla ilgili olarak 5-6 kızı vardı. Ne zaman onlar sorduklarında başka insanlara da bunda ders vardır. Bazen istediklerinden daha fazla dünyevi olarak bakarlar, dünyevi ve eğer kişinin oğlu namaz kılıyor ve para ödüyorsa Allah yolunda daha ne istiyorsunuz? Eğer benim kızlarım nimetliyse bütün evi mutluluklarla dolduracaktır. Bazı kızlar evleri bomboş yaparlar derdi. Bir nedenden dolayı oğlu cezalandırılmıştı cemaat tarafından. Oğluyla hiç konuşmadı affedilinceye kadar. Eğer bir halife bir kişiden hoşnut olmazsa ben nasıl konuşayım diyordu. 2009 yılında buraya geldi ve benimle konuştuğunda oğlu doğru muydu yanlış mıydı affedilsin diye bana hiçbir şey söylemedi. Sadece
Allah-u Teala ona hikmet versin diye, akıl versin diye dua edin dedi. Cemaatin idarecilerine ve cemaatle daima ilgi içerisinde olmayı tavsiye ediyordu. Devamlı namazında devamlılık gösteriyordu. Eğer bir çocuk gürültü yapıyorsa hiç ondan hoşlanmazdı. Hastalığının durumunda dahi hiç izin yapmadı. Birisi ona tavsiye etseydi dinlenmesi için, ben ofise gidince iyi olurum diyordu. Çocukları tatilde bizi oraya buraya götürün dediğinde benim bütün hayatım cemaate adanmıştır diyordu. Bu öyle suni bir söz değildi. O hayatının her saniyesine, her dakikasını cemaatin hizmetine vermişti. Afrika'da ben onunla beraberdim, belirttiğim gibi. O zaman şartlar çok zor durumlardı. Orada mutlu olarak yaşadı ve bütün günlerini orada geçirdi. Ve birçok kereler hasta oldu ve malaria olmuştu. Ne zaman iyi olursa yeniden işine dönmüştü. İnsanlar arasında Afrikalılar onu çok seviyorlardı. Çünkü sevgi ve saygı gösteriyordu Afrikalılara. Ben oradayken diyor huzur, orada misyonerdi ve daha sonra birçok şeyler söyledi. Oradaki şartlarla ilgili olarak bana yazı yazardı ve Allah-u Teala ona sevgiyle muamele etsin ve ona nimetlerini versin ve ona sevgilileri arasında yer versin. Onun hanımı ve kızları, çocuklarına da Allah-u Teala sabır versin, güç versin. Kızlarından birisi Sierra Leone'da bir misyonerle evli, cenazesine katılamadı. Allah-u Teala onlara sabır versin hepsine. İkinci cenaze mükerrema Doktor Famide Münir sahibe. 75 yaşında Kanada'da vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. 1964 yılında MBBS Fatma Tıp Koleji'nden mezun oldu. Orada ilerlemek için çok fırsatlar vardı fakat Fazlı Ömer Hastanesi'nde kadın hastalıkları doktoruna ihtiyaç vardı. 1965 yılında hastaneye dahil oldu, katıldı ve uzun süre orada hizmet etti ve eğer onun hizmetlerini sayarsanız bir hutbeden daha fazla zamana ihtiyaç vardı. 1964 yılında Lahore'da asistanlığını yapıyordu ve İngiltere'de bir duyuru yapıldı ve o biletini hazırladı ve bütün hazırlıklar hazırdı Londra'ya gitmek için ve bir El Fazıl gazetesinde hanım doktora ihtiyaç vardır diye yazıyordu ve eğer Ahmedi hanımlar bu doktorluğu yapmazsa da Hristiyan doktorları çağıralım diye halife yazmıştı. Hemen kendi programını iptal etti ve çok kısa bir durumda hemen hizmetine başladı ve Rabah'a Lahore'dan gelmişti. Ve ondan sonra onun müdürü niçin gidiyorsun? Ne kadar para alacaksın ki orada dedi. Fahmide Hanım belki de 230 rupi alacağım dedi. Ben sana 500 rupiden daha fazla vereceğim. Burayı bırakma dedi. Fakat o kabul etmedi. Ben para için gitmiyorum. İngiltere'ye gidecektim fakat bütün bunları terk ediyorum, bırakıyorum. Bütün bunlara rağmen Rabah'a gidiyorum dedi. Siz çok büyük bir hanımsınız. Her şeyi cemaatin geleceği için feda ettiniz dedi ve ona sertifika verdi ve bu yolla
O Ravvaha 1964'te Ravvaha geldi ve 74 yılına kadar Fazlı Ömer hastanesinde çalıştı. Orada hiçbir hanım doktor yoktu ve etrafta bile doktor yoktu. Oradakilerin sorumluluğunu istedi. Gece yarısı saat 3'te kış olsun yaz olsun hemen evini terk eder, bırakır ve hizmete koşardı. Yine velima gününde evliliğinden hemen sonraki günde verilen davet yemeğinde güzel elbisesiyle otururken hastaneden bir çağrı aldı ve hemen aynı elbiseyle koştu ve misafirler kendisi orada yokken yemeği yediler. İşte fedakarlığın ruhu budur ve vakfını en güzel şekilde tamamlamıştı. Allah-u Teala diğer vakf hayatlarını vakfedenleri de aynı ruhla çalışmalarını nasip etsin. Fakirlere çok yardım ederdi ve onlara ücretsiz tedavi yapardı. Bizim bölgemizde insanlar yalan söylerler ve kendi zorluklarını, hastalıklarını anlatırlar. O hiçbir zaman sen yalancısın, ben bunları araştıracağım demezdi. Ne zaman birisi bir şey söylerse onu kabul ederdi ve kendi cebinden onları tedavi yapardı. Kocası gecelerini hastanede geçirirdi. Kocası çalışmaya giderdi. O hastaneden dönerdi. 3. Halife Hazretleri onun tesettür örneğini vermişti. Şurada bir kere onun örneğini vererek kişi nasıl tesettür yaparak çalıştığını görmek istiyorsa Fehmi'de Nasır'a gitsin diyordu. 4. Halife Hazretleri de onun övgüsünü yaparak kişi fedakarlık yapanları görmek istiyorsa Fehmi'de Hanım'a gitsin diyordu Halife Rabi Rahimullah. 1964 yılında hastanede çalışmaya başlamıştı ve 3. Halife Hazretleri'ni ziyarete gitmişti. Çöteğaba da onunla beraberdi ve 3. Halife Hazretleri elhamdülillah dedi ve ona çok dua etti. 3. Halife Hazretleri'ne itikaf yapmak istiyorum dedi. 3. Halife Hazretleri benim hastalarıma sen bak, ben senin için dua edeceğim. Bu senin itikafın olacaktır dedi ona 3. Halife Hazretleri. Çok bağlılıkla, hilafete bağlılıkla çalıştı ve o büyük cesaret sahibi olan bir hanımdı. 4. Halife Hazretleri onun şiirinden çok hoşlanıyordu. Sadece doktor olmakla kalmayıp çok yüce seviyede bir şair idi ve çok olgundu. Duyguları vardı, düşünceleri vardı ve şiirleri 7 ayrı kitapta toplandı. Bir keresinde hicretten sonra 4. Halife Hazretleri buraya geldiğinde bir şiir yazdı ve onu Halife Rabi'ye gönderdi. Bu şiirinde şöyle diyordu: kapımda anahtar var, ona söyle ki geri çabuk gelsin. Huzur bu şiirinden çok hoşlandı ve bu son derece eski hanımların stiliydi, yazış şekliydi ve bundan bu düşünceden ve stilden çok hoşlandım dedi. O çocuklara başarılı olmak istiyorsanız hilafet müessesesine tamamen bağlı kalınız ve kişisel arzularınızı bırakın. Doktor Nusret Cihan sahibi o hastanenin sorumlusudur. O son derece sabırlı ve tahammül gösteren bir kişiydi. Orada imkanlar olmadığı zaman çok büyük bağlılıkla çalıştı ve o son derece kendi alanında uzmandı ve insanlara, hastalara çok nazik idi ve onun hastaları onu bugün dahi hatırlamaktadır. Bugünlerde Nusret Cihan sahibi maşallah çok iyi çalışmaktadır. Vakıf ruhuyla Allah-u Teala onun yaşını nimetlendirsin ve bu eksiklikleri birçok doktorla daha doldursun. Allah-u Teala
o hizmetlerini nimetlendirsin. Doktor Nusret Sahaba, herkesin duasına ihtiyacı vardır. Bir keresinde yarış vardı, şiir yarışması ve herkese isimlerinin ve adresinin yazılması istendi ve sonunda o şiirinin altında halk hizmetini yapan ve insanoğlunun hizmetinde olan görevi olan kişinin duaya ihtiyacı vardır diyor. Bu sade bir kelime değil, bütün hayatını bu cümleye sığdırmıştı. Bu şüphesiz insanoğlunun iyiliğine kendini adamış ve daima ahiret hayatını düşünen bir hanımdı. Ben düşünüyorum ki diyor Huzur, onun sonu da son derece dindar bir sondur. Hadise göre bir kişiyle ilgili övgü yaparsa o kişi cennetin ehli haline gelecektir. Allah-u Teala onu affetsin, onun makamını yücelsin ve çocuklarının da aynı yolu takip etmesini nasip etsin. Kocasını ve çocuklarına da onun kendinde var olan iyi nitelikleri taşımalarını nasip etsin. 3. cenaze Nasra bin Zarif sahiba, Akil bin Abdülkadir Şehit Hyderabad'ın hanımı, bugünlerde Norveç'te 23 Eylül'de vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Fatma Cemile sahibe annesinin ismi, Sayyida Sara Begüm sahibe 2. Halife Hazretleri'nin hanımının kuzenidir. Babası Muhammed Zarif sahip, o Ahmediyeti 13 yaşında kabul etti. Bundan dolayı o çok zorluklara katlandı genç yaşında. Rahmetli hanım 1950 yılında Doktor Akin bin Abdülkadir Bey ile evlendi. O sahabe, Vadidlen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabelerinden birisinin oğluydu. O da Hazreti Sara Begüm sahabenin büyük kardeşidir. Çok misafirperver bir hanımdı. Kocasının yanında bütün misafirler gelir çok geniş sayıda onlara hizmet ederdi. Teheccüd namazı kırardı. Çok zeki bir hanım, eğitim görmüş bir hanımdı ve herkese hizmet ederdi ve yardım ederdi maşallah. Daima elinden geldiği kadar ihtiyaçlı fakirlerin yardımlarına koşardı. Onlara yardım ederdi. Her şeyi öğrenmeye meraklıydı. Edebiyatta söz sahibiydi. 1985'te babasının vefatından sonra Pakistan'ı terk ederek Norveç'e gitti. 60 yaşında ve yüksek tansiyon olmasına rağmen o Norveç dilini öğrendi ve cemaate ve hilafete son derece bağlıydı. Vadidlen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in yazıları devamlı okurdu ve devamlı çanda öderdi. 2 oğlu, bir kızı vardı. 2 oğlu doktor ve Allah-u Teala çocuklarına Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.